con la Wim Hof. 5 minutitos de capacitivo en cada lado, en la zona de maseteros y en la musculatura que está por debajo de la mandíbula. El dedo, buscamos los maseteros y aquí vamos a tener el efecto de la terapia manual que estamos haciendo más el efecto de la Wim Hof. Esto ya es un poquito más doloroso. Ahora ya para relajar la musculatura y a la paciente que le ha dolido bastante, pues hacemos un masajito facial. Y superficial. Hacemos también unas recomendaciones sobre trabajo postural, ya que el bruxismo tiene, bajo mi punto de vista, mucho que ver con la postura. Mucho tiempo sentados, con los brazos hacia adelante, los cuellos hacia adelante también, se nos carga toda la musculatura anterior del cuello y afecta también a la mandíbula, ya que cambia la posición. De fisioterapia, intentar disminuir el estrés, hidratarnos bien y ser conscientes de la postura.